On this video, you are going to learn the Tagalog words for the different types of job, work, or occupation. Let's start! Manganganta. Manganganta. Let's say that again para sa mga nahihirapang bumigkas sa nga. Ma-nga-nganta. Mamamahayag. Ma-ma-ma-hayag. Mamamahayag. Pulis. Pulis. Sundalo. Sundalo. Mandaragat. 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 Mananayaw. Mananayaw. Mananaliksik. Mananaliksik. Let's say that again. Slower. Ma-na-na-lik-sik. Mananaliksik. Mananahi. Mananahi. Mangingisda. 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 And for sellers, tindero. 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 We also have tindera. Tindera. Magsasaka. Magsasaka. Kasambahay. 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 Nurse. Nurse din. Pero, maririnig nyo na lang yung Tagalized word na nurse. Nurse. At syempre, meron din tayong mga borrowed Spanish words. Gaya ng doktor. Doktor. Or if it's a lady doctor, doktora. Doktora. Inhinyero. Inhinyero. Abogado. Abogado. Or, if it's a lady lawyer, abogada. Barbero. Barbero. Pintor. Pintor. Karpintero. Karpintero. Veterinaryo. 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 Hardinero. Hardinero. Pianista. Pianista. Musikero. Musikero. Sepulturero. Sepulturero. Científico. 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 Dentista. Kompositor. Kompositor. Mekaniko. Mekaniko. Ayan lang po. That's all for our Tagalog video lesson. And by the way, shout out nga po pala kay Mangyan YT Nuestros Soles Montante. And shout out na rin sa iba ko pang mga kababayan, subscribers na taga Oriental Mindoro. So, see you guys next time. Babush!